Jaji ko leki siddi padissengeng, Pak, Bu. Tuoki ri lebo'na tanae. Narekko meloki sullo ri masigie ku subui, atoriki bolata massumpajang, lonakki totto ri yolona pintutta. Agi pegau, manniaki makkeda, "E Puang." Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batil anil haqq, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang sama-sama kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama pada kesempatan malam hari ini, di mana Allah masih berkenan kepada kita semuanya untuk memberikan nikmat, taufik, serta hidayahnya. Akhirnya kita bisa datang di tempat yang sangat penuh barakah ini dengan tujuan melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai umat Islam yang hakiki, yaitu salat fardu maghrib dengan secara berjamaah, dengan dirangkaikan dengan acara safari dari Pondok Pesantren Tasbih Kabupaten Pinrang. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini, yang menjadi contoh bagi seluruh manusia, wabil khusus umat Islam sendiri, insyaallah. Bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah materi yang saya terima dari panitia safari yaitu bulan haram. Jadi itu talle bulan haram, Pak, Bu, tania makkeda Muharram mi. Iye, tania Muharram mi, tapi iye mi ro idi mallari ada idi pada-padatta ogi. Iyero Muharram adalah salah satu bulan haram. Makkedai okko akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalika dinul qayyim, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wa qatilul musyrikina kaffah, kama yuqatilunakum kaffah. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin." Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala okko akorang malebbi'na. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Allah menciptakan langit dan bumi adalah 12 bulan. Jadi, 12 ulanna lalenna sitaungnge ri wettunna ro Puang Allah Ta'ala napancajiwi langie nennia tanae. Nappasi matte Puang Allah Ta'ala makkeda, "Minha arba'atun hurum." Engka tu appa naseng uleng malebbi. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, engka tu naseng appa uleng malebbi di antara 12 uleng ero. Minha arba'atun hurum, dzalika dinul qayyim, iyanaro jillo'na agamae. Fala tadlimu fihinna anfusakum, maka janganlah engkau menganiaya dirimu di dalam 4 bulan itu. Ero ayat ero okkoi Suratut Taubah ayat 36. Gagaki melo sappa-sappa ero ayatna. Jadi iyaro melo bahasa wennie, minha arba'atun hurum, sibawa fala tadlimu fihinna anfusakum. Appa uleng napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna sitaungnge selain daripada bulan suci Ramadan. Kegero appa, Ustaz? Makkedai laleng haddesanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalathatun mutawaliyatun Zulqaidah, wa Zulhijjah wal Muharram, wa Rajabin bidarri allazi baina Jubani wa Sya'ban." Ero naseng Nabitta ro. Iya haddesa sahih Bukhari Muslim. Ada juga jalur Imam Ahmad, derajatnya mutawatir. Jadi semuanya bagus. Thalathatun mutawaliyatun, tellu naseng Nabitta sitinro-tinro. Kegero tellu? Zulkaidah, labani. Zulhijjah, iyana ulengnge. Wal Muharram, insyaallah wenninna selesai kapang mubbani. Wa Rajabin bidarri allazi baina Jubani wa Sya'ban, Rajab Mudar berada di antara Jumadi dengan Sya'ban. Iyanaro uleng nenre'kan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarimai parenta sumpajangnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maero Puang Allah Ta'ala napaharami iyaro eppae uleng, penjelasannya, napaharami Puang Allah Ta'ala, napakalebbi Puang Allah Ta'ala Zulkaidah, nasaba di situlah orang dilarang berperang, saling membunuh, saling caci memaki. Maga napaharami Puang Allah Ta'ala Zulhijjah, nasaba iyana uleng enre gatto mala manasik haji. Maga Puang Allah Ta'ala napaharangi ero bulan Muharram, nasaba iyanaro uleng nalisuang pammakkae lisu ri kamponna. Maga tosi pale Puang Allah Ta'ala napaharammi Rajab, nasaba iyaro mariolo diadakan namanya umrah hanya 1 bulan di bulan Rajab. Allah mengharamkan bulan Rajab, semoga orang-orang yang berada di pinggiran Jazirah berangkat umrah, Allahumma la umrah, berziarah di Ka'bah dengan keadaan selamat. Iyaro passabaranna naharamkangngi Puang Allah Ta'ala iyaro eppae uleng. Maga tosi pale idi ro neneta riolo. Tomatoatta makkukue engka mopa pake. Aja lalo mbo naseng molai Zulkaidah. Magaro nattiangi neneta yolo Zulkaidah? Naseng uleng taccipi mbo. Aga cipi? Katobba. Wih, kanja paga. Alabbiranna iyatu katobbae, de naassa Juma'e narekko degaga katobba. De to naassa lapparangnge iyaro duae narekko degaga katobba. Magaro neneta napaharang iyaro gagaero. Iya, aja naseng molembo. Iya. Bahkan narekko engka sumpulolo melo mappabotting Zulkaidah, napakawing soro i anana okko bulan Syawal. Be. Nalesseri uleng malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero kanja'na raja. Jadi makkeda to iyero okko sambunganna aya eronna ro, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Aja lalo naseng makkebbu dosa ilalanna iyaro eppae uleng. Aja mebbu dosa ilalanna iyaro eppae uleng. Magi nakkengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkebbu dosa ki lalanna eppae uleng? Makkeda Imam Syafi'i rahimahullah, nigi-nigi to mebbu dosa atassalang ilalanna ro eppae uleng, napallippa-lippai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ganjaran dosana. Itu ro gare. Engka tu tellu napaharang Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, tanah haram. Yang kedua, Masjidil Haram. Yang ketiga, bulan haram. Pada-pada, Pak, derajatna itu di sisi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro makkeda Imam Syafi'i, aja lalo ko gana semmebbu dosa atau kesalahan di dalam 4 bulan itu. Nasaba ganjarannya lebih besar dosa itu daripada di bulan-bulan yang lain. Contoh nawalikki. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mebbu atassalang di tanah haram, maka hukumannya sangat besar. Sama juga di tanah haram. Masjidil Haram. Nulle engka koe baru lisu pole tanah Makkah. Iya. Banyak orang itu melaksanakan ibadah haji, dia tidak menyadari makkeda mebbu atassalang okko tanah Makkah. Iya. Banyak orang tidak menyadari dirinya. Kalau saya berbuat kesalahan di tanah suci Makkah, iya. Nasaba iyetu hajie duang rupai. Engka ritella haji kiran, engka ritella haji ifrad. Haji kiran, hajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haji ifrad, hajinna to Makkae. Aga tosi pale idi, itellai haji tamattu. Nasaba malaki haji tamattu berarti kita sudah melanggar ihram. Maka na melanggar karena Anda tahallul sesudah mengambil umrah. Aga dandana, Pak? Dam. Pak, gere bebek kan? Itulah denda kalau kita berbuat sesuatu yang tidak pantas dalam Masjidil Haram atau tanah haram. Makkotoni ri lalenna bulan haram. Iya. Tapi sebaliknya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massumpajang akkasiseng ilalanna Masjidil Haram, maka Allah memberikan pahala dengan sebanyak 100.000 pahala. Nanti kita sholat di Masjid Rahmah ini, akke 100.000 massumpajang, nappa pada-pada ku massumpajang ki akkasiseng okko di bulan di Masjidil Haram. Maga-maga ni kira-kira narekko appa uleng ripigau gagae. Napallippa-lippa Puang Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala pahalana. Iya. Pada iya wennie kan, tu sukkuru mitaki, engkaki lao cado-cado ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan niat dari rumah itu ke sini, langkah kaki, putaran ban motor, putaran ban oto, terhitung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Accado sakkiokko mangkalinga dakwah, ceramah atau pengajian, patattokki sumpajang sunna 100 rakanna, nappi pada-pada. Ingat, kanjana. Makanya iya ulangi, Pak, tapakanjaki lalo iyero terpahatta. Sono selesai matu napasakki neneta, aja mbo muanre. Bicarannangnge wedding de mujambang, aja na mujambang. Saya lahir tahun 1955. De nangka panini iyaro gagae. Kutajammi 1 Muharram, mulai. Iya. Nasaba pasanna neneku, pasanna gurukku makkeda narekko kada tau mompo mbo, insya Allah engka harapan. Iya. Ini sunna kegare matu nakada uppanna joro mubba bulan Muharram, uppanna joro mubba bulan Muharram. Mubba, mubba ki. Iya. Iya, ko engka uleng leku bere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matu 1 Muharram, saya belanja-belanja lagi. Kenapa? Karena saya tahu kemuliaan bulan Muharram. Nulle kira-kira engkai monrie ibu-ibu makkedai, de na cocok ustaz. Jana niola. Taolani. Iya. Magero neneta riolo amureta to matoatta na mappakroyo. Nasaba de nussengi akkattana korangnge. Macca baca korangnge, tapi de nussengi akkattana makkeda aga. Iya. Jadi accoki korangnge, Pak, aja tatantangi korangnge. Engka nangka sewa waktu, Bu. Cedde ladda mani. 15 mani menne. Engka nangka sewa waktu madodoni Nabitta. Mabbilang-ilang esso mani, engka manenni sahaba'na, benena, ana'na ceddi, makkaterriang. Makkeda Nabitta, "Aga patariko? Apa kamu tidak tahu kalau saya seorang ini yang pertama ditempatkan oleh Allah dalam surga Firdaus? Semua dosaku dimaafkan oleh Allah. Yang pertama, yang akhir, yang besar, kecil, sengaja, tidak sengaja, semuanya dimaafkan oleh Allah." Aga naseng sahabat, "Eh Rasulullah, tania yetu patarriki." Makkeda Fatimah, "Eh, ayahku, tania itu patarriki." Makkeda Nabitta, "Aga pale patarriko?" Ammatte sama makkeda, "Iyaro patarriki ya Rasulullah, melo nakissalaiki masih dalam keadaan bodoh." Sahabat, istri, anak, semua sumber daripada hadis. Mengaku dirinya bodoh. Bannu. Aga naseng Nabitta, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasuli." Utarakko naseng bo dua katenniangan, dua anre guru. Kamu tidak akan tersesat selama-lamanya selagi kamu masih berpegang kedua itu, yang mana Al-Quran dan hadis. Iya. Iwannie takkatenni lalo, aja natama tau. Tajamani ko engka tajama tu ko esso Salasai, kumeki mabbaca-baca dengan baca ko limua nyallo bacai. Namo bisa puli baca sisso. Ada lagi yang ganjil itu sering saya dapatkan itu waktu saya di Papua. 10 pona muwarra ko baca doang maneng, mappeca 40 panni. Doli nalo baca, tabaca ustaz, kaka baca aga ni? Engka tu nasa sikirina 10 Muharram, Asyura. Yang saya tahu itu kalau sikirnya itu hari Asyura adalah berpuasa. Ih, 40 panni, engka maneng niro manre lali, sisalali mani anre. Magi na mappakkoro karena dia tidak tahu apa maksud daripada Al-Quran dan hadis. Iya, nasalahgunakan ngiro. Tala bulan Muharram. Inti daripada bulan Muharram, lisunakki toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tobaki. Iya. Jangan mensia-siakan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita untuk mendapatkan bulan Muharram. Iya. Aga je natu toba, bahkan bukan meje tu makkukue di dosata e. Iya, di waktu dosa na de dipangale ya. Iya. Deni saddingattu nattu madosa. Agaro ri wettutta tuo ri lebo'na tanae, bussu'mi tatajanna lino, degaga ribawa. Iya. Makkeda Nabitta, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sininna iyero tu rijajiang ri lino dalam keadaan suci bersih, fitrah. Tapi napabokongiki Puang Allah Ta'ala tellu. Iye, tellu. Aga iyero tellu napabokongiki Puang Allah Ta'ala? Yang pertama hati, yang kedua mata, yang ketiga telinga. Ero gare ero. Iyanaro tellu nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuo ri lebo'na tanae, narekko makanjai batewa pakkeguna iyaro tellue, napatamaki suruanna Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko majai bateta pakkeguna iyaro tellue, napatamaki narakanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Hati. Iya to naronroi pole dosa ro, cedde masalah paham si, cedde tersinggung si. Iya. Iyanaro makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ijtanibu katsira minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun, wa la tajassasu." Abbiangngi mbo iyaro engkeri atimu sangka-sangka maja. Iyaro sangka-sangka yang tidak bagus yang ada pada diri kita, napparentangngi Puang Allah Ta'ala makkeda abbiangngi. Cedde-cedde tu makkukue tersinggung si. Cedde-cedde salah si tauwe. Toli tauwe mi salah, de nangka nasala alena. Iya. Na makkeda ri Quran, "Wala tajassasu." Aja je musappaleng kesalahanna tauwe. Iya. "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Aja mucurita ja'na tauwe. Ite gare kanja'na Quran. Kumeki paham Quran. Tapi kutu mangkalinga tu ceramah, oh, sadar, langsung sadar. Tappana matu lisu de penatu bolana remopi otoe, ai, makkua guru batena Pak Ustaz, makkua guru batena. Tegare. Dosa si pole. Tegare. Narekko engka tau salah, aja naneko murusu, tania urusatta itu. Narekko engka tau masalah, madosa, tania urusatta. Iya. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Orang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Tatta alena muto bawa dosana. Iya. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Amalata idi muto punna, amalana tauwe alena muto punna. Magi ni ndak murusui. Tegare. Waya, herang ya mita je makkukue. Magampang ladda iro curita, cedde sala curita si. Contoh nawalekki angka rekeng siddi tau kasi. Mapaddi romo ri wettunna biccu tomatoanna, aruntui paddissengeng. Tapi engka roi ke tau sogi ri wettunna biccu sogi tomatoanna, de nangka namatappa kure tau ero. De nangka namatappa. Kenapa? Nasaba to paddi. Iya. Iya, ko engka to pa makkeda, "Wi, kanja pa naseng anu pa diselesai." Aga to naseng naruntu. Itu kan. De nangka namatappa tuli alena mi naseng madeceng. Alena mi naseng macca, alena mi naseng tongang. Iya. Tapattadde ero, de gaga gunana ero. Iya pale ko engka tau maja, nacuritakki ero tauwe makkeda maja, iyanu tapakkeda manna kira titta, "Eh, Puang, berikanlah petunjuk hambamu." Ya, doakangngi, berikanlah petunjuk hambamu. Aja to sinai ko melo manu ponis tauwe. Cilaka paidi. 5 mani manne. Bulan Muharram, perbanyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiri aga, Pak Ustaz? Idi mani bawang. Tapamegai sikirita. Usahakan mengalahkan gosip-gosip yang ada di diri kita daripada zikir. Iya. Nasaba makkeda Quran malebbi'e, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha katsiran, dzikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila." Iya. Nasa sininna to matappae, assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala, assikkiri masarro ega. Aringngerrang masarro ega, wasabbihuhu bukratan wa asila, attasabbe ko ri ele'e nennia aruwengnge. Coba ni gare tapikkiri kiro adanna ro Korangnge. Iya. Mattasabbe. Aja tapassia-sia iyero nalekki Puang Allah Ta'ala totongeng ri lino. Iye, pa sininna naitai mata, Bu, sininna naitai pakkita, mattasabbe maneng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Magi ni de' ti mattasabbe. Makkeda Korang, "Yusabbihu lahu lillahi ma fis samawati wal ardi." Sininna iyangke ri langi'e nennia ri tanae. Pakkalawanganna tanae na langi'e, mattasabbe maneng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, onro kanja'na tu mattasabbe itu. Tasabbeki. Massikkiriki. Iya. Engka nengka Nabitta nacado sibawa sahaba'na. Makkeda Nabitta, "Aja lalo naseng munu tuppengnga." Naseng tuppekkan kodo. Makkeda sahabat, "Maga memang ya Rasulullah, dia dinu tuppangnge?" Makkedai Nabitta, "Nakikuha tasbihu." Uninna tu tuppangnge naseng mattasabbi lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegare ro. Salah satu sahabat Nabi yang bernama Abu Sar, melo i manre nakka iyaro nanrewe natimpo makkoe, nangkalinga iyaro nanre limanna, mattasabbi lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napalenna iyaro nanrewe. Itegare. Nanre anu purai nasu. Tegare. Nakkani iyaro me natimpo nanrena mattasabbi iyaro nanrewe lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napalenna nanre. Iyanatu makkeda Nabitta, narekko meko manre mbo, baca ya, baca lalo makkeda, agaro banganna ko tume manre. Allahumma barik lana. Ah, iyaro. Nasaba napalenna iyaro, mattasabbi. Aga ritella tasabbi? Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu akbar. Aga ritella tasabbi? Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Apa tellu itu maddambang iyaro gagae aja lalo massarang. Yang pertama sikkiri lo ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua tasabbi lo ri Puang Allah Ta'ala, yang ketiga puji-pujian lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo massarang iyaro. Tegare. Tellu manne di? Ah? 14. Jadi, ko leki siddi padissengeng, Pak, Bu. Tuoki ri lebo'na tanae. Narekko meloki sullo ri masigie ku subui, atau riki bolata massumpajang, lonaki totto ri yolona pintutta. Agi pegau, manniaki makkeda, "E Puang, kuniakangngi kubukka pintukku, noli pappedalle'ta tama sibawa pappidecetta Al-Fatihah." Baca pa Al-Fatihah. Pakanjaki bacana Al-Fatihah. Iya. Lattui tarampe makkeda, "Allahumma warzuqna wa anta khairur raziqin." E Puang, talengnga dalle, nasaba idi'mi makanja mabbere dalle. Terus kanja'na ro. Nappaki buka pintue, ipakkite matae. Makkedaki, "Assalamualaikum. Assalamu alaina wa ala ibadillah salihin wa rahmatullahi wa barakatuh." Insya Allah dalam satu hari satu malam, narekko suki pole bolata, tana talenja, tana minre barakkana. Langi tajujung, langi no barakkana. Nakannaki anging, anging kannaki barakkana. Nakannaki bosi, bosi kannaki barakkana. Onro kanjana yetu, narekko tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappai salai bolata. Iya. Manfaatkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka torna tu panguppu koro ku bacakki roro. Orang Orang yang berpikir tentang ciptaan Allah di langit, ancajangenna langi'e, ancajangenna tanae. Tu mappikkiri okkoro. Kege pole langi'e, kege pole tanae kira-kira. Nasaba makkedai Nabi Muhammad sallam, "Tafakkaru fil khalqi, wa la tatafakkaru fil khaliqi, fa innahu la tuhitu fikra." Appikkiriko ri napancajie Puang Allah Ta'ala, naja lalo mappikkiri lao ri tu mappancajie, nasaba de nulle tamu-tamui pikkirang iya tu mappancajie. Aja mupikkiriki Puang Allah Ta'ala, pikkiriki alemu makkeda kegaki pole. Iya na rise'na wettunna wukkufu tauwe. Iya. So najaga biasa na wukkufu tauwe. So Salasa ni. Iya. Iya na ripake narekko wukkufi okko Padang Arafah. Aga ritella wukuf, berdiam. Aga ritella Arafah, mengenal. Iya. Tu mammakko ko Padang Arafah, tu mangaku makkeda iya ataka pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafakkaru fil khalqi, wa la tatafakkaru fil khaliqi. Appikkiri ko mu ri alemu, aja mupikkiriki Puangnge. Nasaba de mulle runtu iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kutamalkan iye Pak Bu e, baunna narakae, de tolle mimmaui, apalagi mattamai laleng. De namawata tama suruga tauwe. Iya. Yang penting kita mengaku bahwa saya adalah ciptaan Allah, berarti ada yang menciptakan. Siapa yang menciptakan kita? Sang Khalik. Iya na tomatoa ko anue, narakae. Iya. De to tu namawatang sappa suruga ya. Bicara-cara wa makkuhi, weh. Enro kaje pole ya. Talolongan itu. Iya. Tapaccingi gare sadde bolata, tidak ada sama sekali. Siminggu menre makudara. Pole kega iyaro sarrie, kude na pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan melalui safari ini, saya mengajak kepada kita, kembalilah berbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir aga, Ustaz? La ilaha illallah. Makkeda gurutta Tolabue Al Mukarram Kiai Haji Ambo Dalle. Narekko nalappai lilamu makkeda la ilaha illallah, pamattoi atimu makkeda engka Puang. Kanja'na. De nangka napaja gurutta ro. Baca, Mbo. Narekko nalappani limamu makkeda la ilaha illallah, pamattoi toni atimu makkeda engka Puang. Iya. Iya, ku de mutappa makkeda engka Puang, percuma dua kalimat syahadat yang kau baca. Iya. Ri wettunna menre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattarima sumpajangnge, makkeda Nabitta lao ri malaikat Jibril, "Ya Jibrilu, kega monro Puang Allah Ta'ala?" Nasangko ko mustawa. Iya. Antara ganasa Jibril, makkeda Jibril, "Ya Muhammad, saya diberikan batas oleh Allah hanya sebatas langit pitu susungnge. Satu langkah kakiku ke depan, maka hancur semua sayapku yang 600." 600-na penni'na malaikat Jibrilu, narekko mattuju lokko Sidratul Muntaha, maka terbakarlah semua sayapnya. Makkedai Muhammad, "Aga pale upigau?" Nasassujuko. Assalamualaikum Nabi Muhammad, assalamualaikum, degaga baliwi assalamualaikumna. Aggiling ri Jibril, "Ya Jibril, kega Puang Allah Ta'ala?" Akkitelluka, "Assalamualaikum," dega balika. Macawi Jibril, "Eh Muhammad, Puang Allah Ta'ala de natarima salama'ka pole ri tauwe." Iyanatu dibaca, nabaca lengngi matta tu kubure mawiri kan, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam." Aja lalo tatattang ero, Pak. Iya. Jadi makkeda ini Muhammad, aga pale baca Jibril? Makkeda Jibril, baca mbo iya. Attahiyatu, mubarakatu, salawatu, tayyibatu lillahi. Ibali adanna Nabi Muhammad pole ri Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tappa ibali. Matti Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalih." Kutarimani tolongmu Muhammad, bersaksilah kepada aku. Kan tareka'na iya. Tarikana kue. Bersaksilah Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Asyhadu an la ilaha." Imam Syafi'i makkedai, "Asyhadu an la ilaha," matte ati makkeda Allah. "Illallahu," annoihi makkeda ati engka Puang. Tabukkani pikkinna Imam Syafi'i. "Asyhadu an la ilaha," menafikan tidak ada Tuhan selain Allah, "illallahu," mappassiddiwi egare. Saya ulangi. At-tahiyatu barakatuh salawatu tayyibatu lillahi. Ibaliwi. Assalamu alaika. Ero gare ero. Lattusi, nawasi po Nabi Muhammad makkeda, "Assalamu alaina." Onro kanjana Nabi Muhammad, de namelo tettangengi umma'na. Iya gare. Iyanatu ko to matahayya, aja to mammaling-maling. Pakanjaki ero, karena pada waktu tahiyya, engkani tu ise'na sumpajang itu. Berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assujuki, arrukuki, engka maneng yokko tu. Iya. Wattunna naponoi Puang Allah Ta'ala siddi ayat okko Korangnge makkeda, "Sabbihisma rabbikal a'la." Aga naseng Nabitta, baca mbo ri wattummu sujud. Subhana rabbiyal a'la. Itu kan kanja'na ro. Pada iyaro fasabbih rabbikal azim. Baca mbo ri wattummu ruku. Iya. Agungkanlah Tuhan kamu di waktu kamu ruku. Iyanatu ko tu ruku tapakanjaki aja tamammaling-maling. Assujuki aja tamammaling-maling, apalagi mattahayya. Lattu tahayya itu, "Assalamualaikum." Ibuangngi iyaro rupae ri yolo yase'na iye. "Assalamualaikum," ipoi makkeda engka Puang. "Warahmatullah," lo kanan, ipoi makkeda engka malaika Rakib. "Assalamualaikum," engka Puang. Buangngi lo kiri, engka Atidung. Insya Allah. Degaga lappang kamanengngi. Kanjaki sikkiri tanah ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lattu ni gaga. Jadi, saya mohon maaf kalau tidak sempurna ini nasaba wattunna cedde, seandainya waktu-waktu malampe ai kupatti-patti ero sumpajatta. Saba itu sumpajangnge parellu ladde tu. Tapi iye takkatani lari onnaro, wattutta mattahiyya. Wattutta ruku, fasabbih isma rabbikal azim. Baca mbo ri wattummu ruku. Agungkan itu kamu. Jadi nanti kutu ruku, tapakanjaki rupa ringeratta. Iya. Magi jadi pakanjaki nasaba makkeda toi Puang Allah Ta'ala okko hadis kudusinna, "Ana ma'aka haitsu ma zakartani," sibawani tumbo ri wattunna mingngerrangnga. Engkai Puang Allah Ta'ala. Iya, narekko engka mui namusompai, latta sompa, tapi ku degagai. Labaki. Terus hari di, mari iri cara mai naleki Puang Allah Ta'ala paissenganna. Saya kembali lagi, bulan Muharram, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, pada-pada. Sisena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala malabbi maneng. Siagi agi-agi mupigau, napelli pagandai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalana. Makkotero dosae, tapappisoni maggosippe, tappisoni mappitnai. Terakhir, makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng umma selleng, ummaku naseng, assampui naseng seja'na tauwe, sampui siri'na tauwe, maka Allah akan menutup juga aibnya. Tapi nigi-nigi naseng ummaku cerita ja'na tauwe, akan kubongkar juga nanti aib nanti di tengah-tengah orang yang banyak. Iya, tapappisau ni. Aja naguna tatutu bawani ko kada ya anu makkoe, kada is makkowanna ko tani urusatta itu. Nah, kono di minal musta'an wal iktilam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.